Ndaangc maaih domh wuon-baengc mbuo jiez gorn hoqc taux yietc norm domh hoc-dauh, Tin-Hungh nyei juoqc setv. Janx nyei waac gorngv the attribute of God. Yiem naaiv mingh oc, mbuo oix borqv jienv oc, mbuo hoqc taux norm hoc-dauh. Mbuo duqv hoqc daaih da'yietv ginc, yie sienx gorngv yie naaic mbuo nor mbuo jangx mv duqv oc. Da'yietv ginc mbuo hoqc taux Tin-Hungh se maiv maaih haaix nyungc ndorqc, maiv maaih haaix nyungc beiv, mbuo jangx duqv nyei haah? God is infinite, Janx nyei waac gorngv oc, Tin-Hungh naaic maiv maaih limits. Fai gorngv maiv maaih haaix nyungc haih daaih dangv duqv ninh, beiv duqv ninh, ndorqc duqv ninh. Ninh maaih nyungc-nyungc, ninh yiem norm-norm dorngx maaih, ninh mv qiemx zuqc haaix nyungc, mv caa haaix nyungc. Ninh buangv nzengc njang-laangc, buangv nzengc qaqv, buangv nzengc cong-mengh, buangv nzengc hatc maaz, buangv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo buatc mbuo dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo daux gaux mbuo gorngv tov bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc naaic, mv maaih leiz gorngv Tin-Hungh njang-laangc mv buangv liuz mbuo tov bun ninh duqv njang-laangc deix. Mbuo baaux nyei nzung bun Tin-Hungh duqv njang-laangc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh njang-laangc mv buangv, mbuo baaux nyei nzung bun ninh duqv njang-laangc mv zeiz oc. Maaih leiz gorngv mbuo zoux nyei aengx deix ninh bun taux mienh haih buatc taux. Da'nyeic wuov ginc oc, mbuo hoqc taux Tin-Hungh maiv goiv yienc. God is immutable. Tin-Hungh mv goiv yienc oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh ganh gorngv, Yie Ziouv maiv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'6 yiemc. Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic ninh mv goiv yienc, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Tin-Hungh maiv yienc naaic oc, weic zuqc ninh mv goiv yienc aqv. Mbuo buatc taux mv gorngv longx fai waaic ninh mv goiv yienc. Ninh maiv yienc ninh nyei za'eix, ninh maiv yienc ninh nyei laengz nyei ngaengc waac, ninh maiv yienc ninh zoux nyei sic. Weic naaiv oc, fiev Hipv^lu Sou mienh gorngv Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi, ih hnoi caux yietc liuz. Mbuo buatc taux Tin-Hungh mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz, fai gorngv ninh a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang da'8 yiemc, weic zuqc Yesu maiv goiv yienc oc, mbuo se haih bungx hnyouv ninh. Se gorngv Tin-Hungh naaic goiv yienc jienv mingh nor, mbuo hnangv haih sienx oc. Ih hnoi ninh hnangv naaiv, njang hnoi ninh hnangv wuov, hnangv hnoi ninh hnangv naaiv naaic, mbuo mv haih sienx nyungc oc. Mv baac weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc aqv. Ih hnoi oc, mv goiv yienc. A'hnoi ninh mv goiv yienc. Njang hnoi ninh mv goiv yienc. Ninh gorngv nyei waac hnangv nor hnangv nor, hnangv naaic mbuo se haih sienx duqv ninh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, benx da'faam ginc oc. Ih hnoi da'faam ginc, Tin-Hungh se nernh jiex. Nernh jiex joux waac naaiv Janx nyei waac heuc supreme. God is supreme. Janx nyei waac gorngv oc, Tin-Hungh nyei juoqc setv da'faam ginc, Tin-Hungh se nernh jiex. Mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang da'10 yiemc mingh taux 13 yiemc. Zunh Doic Douh oc, da'yietv Zunh Doic Douh 29 zaang da'10 yiemc taux 13 yiemc. Naaiv Ndaawitv Hungh nyei daux gaux waac bun mbuo buatc taux Tin-Hungh se nernh jiex. Ndaawitv Hungh ninh dorng jienv oc, gapv zunv nyei zuangx mienh ceng Ziouv. Ninh gorngv, Ndaawitv Hungh daux gaux nyei waac ninh gorngv, O Ziouv, yie mbuo nyei ong-taaix, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aah! Oix zuqc yietc liuz ceng meih taux maanc gouv maanc doic. O Ziouv aah! Meih se hlo haic, maaih qaqv yaac maaih njang-laangc. Meih duqv hingh jiex yaac maaih hangh dauh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv benx meih nyei. O Ziouv aah! Guoqv yaac benx meih nyei. Meih duqv zoux hlo gunv maanc guoqv. Yietc zungv zinh zoih caux njang-laangc yiem meih daaih. Meih duqv gunv maanc muotc. Yiem meih nyei buoz gu'nyuoz maaih qaqv youc hlo youc henv. Meih bun mienh duqv zoux hlo yaac bun maanc muotc henv. Yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Ih zanc yie mbuo laengz zingh meih yaac laengz zingh meih nyei njang-laangc nyei mbuox. Naaiv mbuo buatc lorqc, nernh jiex. Hnangv nor mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nernh jiex nyei fai orqc? Yie oix dingh jienv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh gengh nernh jiex. Mbuo zaangc nyei Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv mienh zaangc nyei zienh. Mienh zaangc nyei zienh naaic yienc jienv mingh. Mienh zaangc nyei zienh naaic hoic ninh mbuo. Mienh zaangc nyei zienh naaic longc buoz diux doz waac daaih, mv haih haiz ninh mbuo gorngv nyei waac, mv haih tengx yietc nyungc ninh mbuo. Mv baac mbuo zaangc dauh Ziouv naaiv gengh nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv taux ninh. Hnangv nor mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh ninh njoux mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Yie mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, yie mbuo zaangc zienh, yie mbuo zaangc mienv, zuqc mienv nduov yie mbuo mingh leih go Ziouv, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh meih nyei njoux en, hlo haic nyei en. Weic meih nyei en, Zaangc Diex, meih ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc, haih duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem yie mbuo nyei maengc, haih duqv benx Yesu Giduc nyei naamh nyouz, haih duqv yiem naaiv norm ziangh hoc, haih duqv yiem naaiv norm deic-bung, haih duqv zueiz jienv yiem naaiv dongh naaiv norm ziangh hoc, Zaangc Diex. Maaih ziex dauh ninh mbuo mv haih duqv daaih taux naaiv, weic zuqc maaih ziex dauh ninh mbuo maaih baengc, Ninh mbuo mv haih yangh jauv. Maaih ziex dauh ninh mbuo bueix jienv ndie-sai nyei biauv. Maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx naanc, kouv naanc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zaangc Diex, kungx meih ganh hnangv zoux ndie-sai nyei ndie-sai, haih tengx ninh mbuo zorc, yaac haih orn ninh mbuo nyei hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei mienh duqv nzuonx daaih naaiv muangx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo nyei m'normh haih zipv Ziouv nyei waac daaih, haih njiec ninh mbuo nyei hnyouv daaih zaangh jienv, bun ninh mbuo gengh haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun ninh mbuo gengh haih sienx wuonv Ziouv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaic gengh nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Nernh wuov joux waac, Janx nyei waac naaic heuc supreme. Supreme orqc, maaih eix leiz gorngv hlang jiex nyei mengh. Tin-Hungh nyei juoqc setv yietc nyungc naaic gorngv hlang jiex nyei mengh, hlang jiex wuov nzangh. Haaix nyungc mingh taux dongh hlang jiex wuov nzangh, ninh mbuo heuc supreme. Hlang jiex nyei hatc maaz, ninh mbuo heuc supreme. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 17 yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, se maanc zienh nyei Zienh, maanc ziouv nyei Ziouv, hlo jiex nyei Tin-Hungh, henv haic, mbuoqc horngh haic. Ninh maiv mangc haaix dauh nyei hmien yaac maiv zipv nyaanh hmuangx. Yiem Nzamc Leiz-Latc naaic ninh gorngv taux Tin-Hungh naaic hlo jiex wuov dauh. Tin-Hungh naaic mv daaih gorngv hlo jiex henv jiex wuov dauh. Ninh mbuo zaangc zienh orqc, lungh ndiev zaangc ziex baeqv ziux zienh. Daan India deic-bung orqc, zaangc ziex million zienh. Mbuo buatc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv haaix nyungc zaangc nzengc aqv. Yiem India deic-bung naaic zengc jai ninh mbuo mv zaangc hnangv. Haaix nyungc baac haih dongz nyei ga'naaiv ninh mbuo zaangc nzengc aqv. Zengc jai ninh mbuo mv zaangc. Ninh mbuo se haih nyanc duqv jai nyei orv orqc. Diuh nyungc naaic benx ninh mbuo zienh nzengc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic ninh gengh hlo jiex wuov dauh Tin-Hungh, maanc zienh nyei Zienh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo mienh waac naaic hnangv nor gorngv orqc, maanc zienh nyei Zienh aqv. Zienh naaic mv haih caux daaih gorngv taux beiv taux nyei, daaih dongh mv haih dorh daaih beiv nyei jauv orqc. Mv haih daaih mv maaih haaix nyungc daaih caux Tin-Hungh naaic benx cih cunx ndorqc, weic Tin-Hungh naaic dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Nyungc-nyungc naaic zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv haih dorh daaih beiv taux zeix wuov dauh Ziouv. Yietc liuz ziangh jienv wuov dauh orqc, dongh cor yiem gorn taux yiem setv mueiz orqc, Alpha mingh taux Omega, jiez gorn taux setv mueiz naaic, yietc liuz ziangh jienv naaic mv haih beiv taux gorngv camx baav nyei, mbuo ziangh camx baav nyei mienh. Tin-Hungh naaic ninh gauh hlo jiex yietc zungv zienh orqc. Ti^mo^tai Sou, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'6 zaang 15 yiemc gorngv, Tin-Hungh oix ei ninh dingc daaih nyei ziangh hoc bun Ziouv Yesu Giduc aengx daaih. Tin-Hungh puix duqv mienh ceng ninh nduqc dauh hnangv gauh hlo jiex, se zoux maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo muangx longx dongh deix waac gorngv maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv naaic, maaih leiz gorngv nernh jiex, Janx nyei waac gorngv supreme. Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux yiem Laauc Yaangh Sou naaiv gengh mengh nyei, Laauc Yaangh Sou 17 zaang 13 mingh taux 14 orqc. Naaiv deix 10 dauh hungh diex dongh hnyouv gapv daaih oix zorqv ninh mbuo nyei qaqv daaih caux ninh mbuo lingc daaih bun hieh ga'naaiv orqc. Naaiv yiem Laauc Yaangh naaic, mv deix 10 dauh hungh diex oix zorqv ninh mbuo nyei qaqv gapv zunv orqc, 10 norm deic-bung gapv zunv oix doix-dekc I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh mbuo oix caux ba'gi yungh dorn mborqv jaax, mv baac ba'gi yungh dorn oix mborqv hingh ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Mbuo muangx loz, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Gan ba'gi yungh dorn wuov deix se ninh ganh heuc daaih, ginv daaih ziepc zuoqv nyei. Yesu oc, yiem tin-dorngh maaih yienx nqaapv jienv oc. Ging-Sou ninh gorngv Yesu yiem wuov tin-dorngh. Naaiv Yo^han duqv buatc Yesu yiem wuov tin-dorngh oc, maaih yienx nqaapv jienv Yesu nyei lui. Caux jienv oc, mbuo ninh gorngv maaih yienx nqaapv jienv ninh lui, gorngv ninh se dongh Nernh Jiex wuov dauh Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou 19 zaang 16 yiemc, ninh se Yesu oc, ninh nyei Dorn, ninh nyei domh lui, domh lui-ndaauv caux ninh nyei camv-zuih. Ninh gorngv, fiev jienv mbuox gorngv maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo buatc taux oc, norm mbuox naaiv maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, Nernh Jiex. Naaiv se Nernh Jiex nyei eix leiz oc, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo mienh nyei waac faan daaih naaic hnangv nor, Nernh Jiex dongh naaiv aqv. Ninh nyei, mbuo buatc taux ninh nyei lui zungv hnangv nor fiev jienv bun mbuo zieqv duqv yiem tin-dorngh, gorngv ninh se Nernh Jiex wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh se Nernh Jiex wuov dauh Ziouv oc. Mbuo buatc Ging-Sou naaic gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh dongh yietc liuz ziangh jienv, zien wuov dauh Ziouv, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, ninh se Nernh Jiex. Hlang jiex nyei mengh aac, naaiv mbuo hlang jiex nyei mengh, hlang jiex nyei nzangh, hlang jiex nyei hatc maaz. Hnangv douc waac mienh yiem I^saa^laa^en gorngv nor, Tin-Hungh se nanv nie zaangc, mbuo se benx nie nyei mienh. Mbuo naaic benx nie hnangv nanv nie zaangc yiem nie naaic yiem ninh nyei buoz. I^saa^yaa Sou orqc, mbuo buatc 64 zaang da'betv yiemc. Mbuo baamh mienh naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Mv gunv gorngv zoux hungh, zoux zungx, zoux jien, zoux fouv, mv gunv zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo naaic mv haih bei taux mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh naaic ninh nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh. Ging-Sou naaic mengh mengh nyei gorngv Tin-Hungh naaic nernh jiex wuov dauh Ziouv orqc. Yopv 42 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, Yopv ninh gorngv, Yopv dau Ziouv, Yie hiuv duqv maanc sic meih haih zoux nyei. Meih nyei za'eix maiv maaih haaix dauh haih dangv duqv jienv. Naaiv bun mbuo mangc Tin-Hungh naaic nernh jiex dauh, mv maaih haaix nyungc haih dangv duqv ninh nyei za'eix. Naaiv mbuo buatc taux Singx Nzung Sou 115 zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc gorngv, O Ziouv aac, njang-laangc maiv zeiz bun yie mbuo, maiv zeiz bun yie mbuo, se oix zuqc bun meih ganh nyei mengh duqv njang-laangc, weic zuqc meih za'gengh hnamv mienh yaac ziepc zuoqv nyei zoux. Maanc fingx mienh weic haaix diuc oix gorngv ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix orqc? Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh. Ziux ninh buatc horpc nyei, ninh ziouc zoux. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh orqc, ei jienv ninh buatc horpc nyei ninh zoux. Naaiv ninh hnangv nor gorngv orqc. Tin-Hungh ei ninh za'eix zoux. E^fe^so Sou da'yietv zaang 11 yiemc gorngv, Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh benx ninh nyei. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Naaiv mbuo buatc nyungc-nyungc cuotv daaih ei ninh za'eix. Hnangv nor mbuo naaic gaax orqc, hnangv nor wuon-baengc naaiv hnangv nor ei Tin-Hungh za'eix? Mbuo gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih ei Tin-Hungh za'eix nor, hnangv nor naaiv domh wuon-baengc naaiv, maaih deix mienh gorngv, se gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih ei Tin-Hungh za'eix naaic, domh wuon-baengc naaiv, mbuo hnangv nor buatc taux ei Tin-Hungh za'eix, hoic mienh daic camv gorx. Mv baac se gorngv mbuo mangc taux domh sic nor orqc, domh fangx nor mbuo buatc orqc, mv gunv maaih domh wuon-baengc, domh zeqc naanc, domh heiv sic, domh nziaaux-zunc, mv gunv haaix nyungc baac mbuo buatc orqc, mv deix sic naaiv se gorngv mbuo mangc tong nor, mv deix sic naaiv Tin-Hungh haih longc daaih sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh hiuv duqv Tin-Hungh, gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih ei Tin-Hungh. Se gorngv yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo mv maaih yietc nyungc sic, mbuo nyei sin haaix zanc wangc siangx nyei, mbuo mv maaih nyungc daaih hoic mbuo, mv maaih domh wuon-baengc, mv maaih haaix nyungc nor, mbuo hnamv daaih mbuo sienx wuonv Tin-Hungh fai? Mbuo sienx hei nyei. Hnamv daaih mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh fai? Mbuo namx nyei. Mbuo ganh hiuv duqv nyei, mbuo dau mbuo ganh maengc nor. Yie gorngv mbuox mbuo, yie ganh nyei maengc nor, dongh zanc-zanc dongh yie nitv fatv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, dongh yie maaih sic nyei ziangh hoc. Zanc-zanc hnangv nor, se gorngv longx nyei ziangh hoc naaic, yie hnamv taux ziex nyungc nyei. Nyei zaux longx nyei ziangh hoc naaic, yie hnamv taux, o, yie zuqc mingh tiux, oix zuqc mingh sorngx qaqv, oix zuqc mingh naaiv, zuqc mingh wuov. Yie zungv hnamv jienv nyei hnyouv gorngv, o, baengc longx nor, zuqc dorh fu'jueiv mingh haaix ndau nziaaux. Hnamv taux naaic orqc, liemh zeih jiez sin daaih hnangv nor mun daaih orqc. Liuz hiuv duqv gorngv, o, mbuo naaic, aav dangh yie gorngv maaih yiemc Ging-Sou mbuox mbuo lorqc. Yiemc Ging-Sou naaiv dorh Tin-Hungh dorh ninh nyei waac da'hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux nyei hnyouv nor, yie oix liouh jienv nqa'haav laai jiez sin daaih gorngv mbuox mbuo taux yiemc Ging-Sou. Weic zuqc yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo laaic duqv gorngv yie gorngv maaih deix mienh yie haiz jiex zei maaih dauh youz ninh gorngv mbuox yie, o, meih gorngv waac meih douc Tin-Hungh doz naaic hnangv jangx longc bouv nor, meih haqv jienv mienh nor. Ninh gorngv yie gorngv zaqc haic mienh. Yie gorngv porv Ging-Sou nyei mienh daaih horpc zuqc hnangv nor nyei. Mv baac yie gorngv, mv baac Tin-Hungh nyei waac naaic nzopv taux yie naaic gauh laic deix yie doqc nyei. Liuz dangh maaih yiemc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh ninh nyei waac daaih nzopv taux nyei hnyouv daaih yie buatc taux hnangv janx nyei waac gorngv nor, naaiv mv zeiz gorngv nzopv taux hnangv, hnangv meih yiem ndau orqc, meih mv jangx mangc, meih yangh jienv jauv, meih tiux jienv mv jangx mangc, zanc meih mborqv zuqc ndiangx-gaanx yiem meih m'nqorngv nyei, liemh zeih tiux meih zong zuqc ndiangx-gaanx zuqc meih m'nqorngv liuz meih ziangh king nzuonx nqa'haav nqaang orqc, ndongc naaiv nqaengc bun meih. Yaagorpc Sou ninh gorngv, ninh naaiv hnangv naaiv nzuonx daaih gorngv duqv lorqc. Yie gorngv yie liouh jienv gorngv nor, mv baac yie gorngv ndaangc aqv. Sorng mbuo mangc Ging-Sou nor, Yaagorpc Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 15 yiemc. Naaiv mbuo mouz laanh mienh hiuv duqv nyei. Yiem Ging-Sou nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc, gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx yie maah! A'jang gorngv mbuox mbuo, o, naaiv norm wuon-baengc jiex naaiv, yie dorh jienv nyei dorn mingh naaiv, dorh jienv nyei hmuangv doic mingh norm dorngx saengv, saau nziaauc mingh norm dorngx saengv, mangc muoz-doic mingh norm saengv, yie daaih hnangv nor funx nzengc mi'aqv loh. Maaih deix yie mbuo zoux nyei doic yie zungv gorngv mbuox mbuo nyei oc. Mv baac yiem Ging-Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou da'feix zaang 13 yiemc taux 15 ninh gorngv, gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm dorngx fai wuov norm dorngx, yiem wuov zoux hnyangx saeng-eix fai mingh wuov norm dorngx zoux nyei hnyangx saeng-eix, duqv deix leiz naaiv, duqv deix leiz yiem wuov, hnangv nor hnamv taux oc. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Meih mbuo horpc zuqc gorngv, se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo doix gorngv oc, o, Ziouv nyei za'eix naaiv yie mbuo hnangv nor, mv zeiz oc. Mv zeiz gorngv benx waac-nzamc. Naaiv nor maaih eix leiz gorngv zaah Ziouv nyei waac liuz, ziangh ei jienv Ziouv nyei waac, maiv dungx ziangh mbuo nyei maengc hnangv jiex gorngv Ziouv maiv bun lingc mbuo nyei hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz naaic. Weic naaiv Yesu gorngv, maaih mienh gorngv, Ziouv aac, Ziouv aac. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang oc, Yesu gorngv, leih nqoi yie, leih nqoi yie zungv mv hiuv duqv mbuo, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic. Naaic maaih eix leiz gorngv, zorqv Janx nyei waac hnangv yie gorngv mbuo, maaih eix leiz sic naaic, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic naaic, haaix jangx yie mv bun lingc mv bun leiz, haaix jangx mbuo sienx Yesu mienh, haaix jangx mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, mbuo zoux daaih doix-dekc taux nyei waac, leih nqoi yie mv hiuv duqv mbuo. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Yiem yiemc Ging-Sou nor, hnangv yie gorngv nor, yie doqc taux yiemc Ging-Sou, yie daaih zanc-zanc daaih nuqv taux yie gorngv nor, yie gorngv, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie zinh ndaangc yie gorngv nyei zaux mun ga'fitv duqv mingh, zaux longx deix yie gorngv, o, yie ih hnyangx ni zungv, yie gorngv mbuox mbuo, yie zungv mbenc ziangx nzengc, mbuox ziangx yie mbuo muoz-doic nzengc, yie njiec mv kang, taux mv kang liuz njiec mv ndau kang, yie gorngv mbuox mbuo, yie da'yietv njiec taux North Carolina ndaangc. Njiec North Carolina liuz yie njiec taux ndiev South Carolina liuz, njiec taux South Carolina yie mingh taux Georgia. Yie zungv funx nzengc aqv. Yie mangc jienv jauv hnangv nor mingh nzengc. Yie njiec mingh mangc zinh ndaangc caux yie doqc sou nyei doic, caux yie juangc dorngx bueix wuov dauh doic, mangc liuz ninh, aengx njiec mingh mangc Pastor Gary yiem South Carolina, liuz aengx mingh mangc louc nziex mbuo yiem wuov Georgia. Funx jienv hnangv nor, dorh jienv biauv mienh mingh nzengc. Naaiv ndaangc wuon-baengc oc, hnangv nor funx nzengc, mbuox fu'jueiv nzengc. Liuz wuon-baengc taux daaih ninh mbuo mv haih mingh, ninh mbuo gengh ndortv hnyouv gorx. Liuz yie haih dorh jienv nyei dorn caux jienv meih mingh, mv baac zuqc gaatv nangv nzengc nzuonx daaih mingh norm buoqc zaangc nzuonx aqv. Yie gorngv mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih wuon-baengc nyei sic, mbuo zungv mv hiuv duqv nyei zaux mun nyei sic. Yie gorngv nyei leiz naaiv, mbuo maaih ziex dauh mbuo mbenc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo gorngv, o, yie zornc nyaanh camv deix, yie zoux zoux deix duqv camv deix. Hnangv wuov dauh butv-zoih mienh hngongx mienh nor, yie gengh maaih nyaanh ndongc naaiv camv haaix dauh an njiec, yie zuqc gomv domh lamz hlo deix, daaih dapv deix nyei nyaanh lamz. Yietc norm mbaengh naaic an njiec, zuqc koi ganh norm mbaengh tengx an deix. Yesu gorngv mbuox ninh, ga'naaiv hngongx aac, ih hnoi meih daic, meih maaih zengc nyei naaic zoux cuotv haaix nyungc? Mv douc hnoi naaiv mbuo haiz naaic camv nyei oc, weic zuqc mv douc hnoi Tin-Hungh kungx dorh deix waac daaih nuqv taux oc. Yie gox jienv mingh yie hnamv zaaic nyei. Zinh ndaangc naaic yie jienh gorx tiux naaiv tiux wuov, biu naaiv biu wuov, mborqv mbaan haaix naaic, yie hnamv zaaic gorngv yie bueix jiez sin daaih zaux gorx haih mun 5 hnoi zungv corc mv gaengh haih yangh jauv naaic, yie hnamv zaaic jiex nyei. Mv baac Tin-Hungh dorh mv deix daaih njaaux taux yie gorngv, o, meih ziangh hoc nangv jienv mingh aqv. Meih ziangh hoc nangv jienv mingh yiem naaiv baamh gen oc. Se gorngv Tin-Hungh nyei en bun taux yie oc, hnangv wuov dauh janx gorngv aengx maaih 20 hnyangx mingh doqc naaic, yie zungv laengz zingh Tin-Hungh gorngv, mv baac mv hiuv duqv haaix zanc. Maaih mienh oc, dongh nyei norm hnyangx-jeiv yiem dieh norm deic-bung ninh zungv benx ong mi'aqv. Yie nyei hnyouv hnamv gorngv, Ziouv aac, zoqc zoqc tov meih bun yie gauh ziangh lauh deix bun yie duqv benx ong maah. Yie buatc mienh zoux ong nyei mienh oc, a'hneiv gauh hopv ninh gu'nguaaz-fun oc, nyei hnyouv hnangv nor hnamv. Mv baac ei Ziouv za'eix hnangv, yie mv hiuv duqv. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh ninh nernh jiex wuov dauh Ziouv. Nernh jiex nyei Ziouv naaic ninh nyei hatc maaz naaic gunv yiem ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc. Hnangv yie gorngv, mv zeiz gorngv mbuo buatc sic cuotv daaih mbuo laaic duqv haaix jangx Tin-Hungh mv gunv nyei aqv. Haaix jangx naaic, haaix jangx Tin-Hungh ninh mv zoux gong fai ninh mv hiuv duqv fai oc. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc, nyungc-nyungc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv Tin-Hungh nyei mouz deic cuotv daaih. Hnangv yie gorngv lorqc, ei jienv Ziouv nyei za'eix caux ninh mouz deic, ei jienv ninh qaqv cuotv daaih. Tin-Hungh hatc taux naaiv nor, mbuo buatc taux Ging-Sou camv nyei, mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic ninh hatc domh koiv-siqv bun I^saa^laa^en Mienh jiex. Naaiv nor mbuo buatc taux nyungc-nyungc naaic liemh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mv baac bun mbuo mangc duqv buatc gorngv ei Ziouv za'eix. Yie oix nzamc deix bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou nor, mbuo buatc ziex ziepc nyungc nyei. Yie saauv mv hingh oc, yie saauv deix hnangv. Zeix daaih nyei ga'naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh nernh jiex. Koiv oc, domh koiv-siqv nqoi daaih bun I^saa^laa^en Mienh jiex, bun cing gorngv zeix daaih nyei koiv, zeix daaih nyei wuom zungv muangx dorh nernh jiex wuov dauh Ziouv gunv nyungc-nyungc nzengc. Cuotv I^yipv Sou 14 zaang. Ndau oc, Tin-Hungh zeix nyei ndau. Tin-Hungh hatc ndau nqoi daaih biopv oc fai naqv nzengc doix-dekc zoux zuiz nyei mienh. Mbuo buatc mv guanh mienh, I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung oc, ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv ziex nyungc, zoux ziex nyungc orqv doix-dekc Mose mbuo zoux ziex nyungc oc. Zoux gorngv Tin-Hungh bun ndau nqoi daaih, naqv ninh mbuo oc, fai biopv ninh mbuo nzengc, ndau za'naaic nqoi njiec daaih, ndortv njiec daic ziex cin nyei. Saauv Mienh Sou 14 zaang. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei baeqc fingx mienh mborqv jienv jaax. Mborqv jaax lungh muonz zanc mangc mv buatc oc. Mborqv jienv jaax nyei, se gorngv aengx maaih lauh mv dien, mba'hnoi aengx ziux jienv dien, ninh mbuo mborqv hingh nzengc win-wangv aqv oc. Tin-Hungh bun mba'hnoi dingh jienv, ninh mbuo mborqv. Naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaah taux mba'hnoi, ninh mbuo buatc mba'hnoi naaiv ganh nyungc nyei, ninh mbuo hnoi-hnoi mba'hnoi guinh ninh mbuo mangc hiuv nyei. Mv baac ninh mbuo buatc gengh ganh nyungc nyei oc, mba'hnoi dingh jienv, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux se gorngv mbuo mangc taux Yo^su^waa Sou da'ziepc zaang naaic, Tin-Hungh heuc mba'hnoi dingh jienv bun baeqc fingx haih mborqv hingh ninh mbuo win-wangv mingh. Mbuo buatc Tin-Hungh paaiv Noyaa uix Tin-Hungh nyei douc waac mienh. E^li^yaa hnyouv sie gorx daic hnangv oc. Douc Tin-Hungh waac nyei mienh, mbuo buatc mv dauh mienh naaiv mbuo ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic. Naaiv yietc dauh mienh mbuo buatc taux E^li^yaa naaiv mbuo buatc oc, mv daic oc, Tin-Hungh dorh ninh mingh oc. Mv baac mbuo buatc nyei, hnyouv sie gorx daic hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh dorh Noyaa mingh uix ninh. Da'yietv Hungh Douh Sou 17 zaang da'feix yiemc. Mv deix naaiv yie saauv bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh goux jienv nyei aqv. Mbuo buatc mv dauh ga'naaiv waaic oc, mv dauh douc waac mienh, jaav douc waac mienh ga'naaiv waaic. Ninh mienh cingv nyaanh ninh nor ninh douc, ninh houv mienh oc. Mienh cingv nyaanh mienh nor ninh douc jaav nyei waac, ninh houv mienh nor ninh duqv nyaanh. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mv duqv mingh zoux, mv duqv mingh houv. Mv baac mv deix fingx jien cingv ninh mingh, meih houv Tin-Hungh nyei mienh maah, meih houv Tin-Hungh mienh maah. Tin-Hungh heuc ninh mv duqv mingh, mv duqv mingh, gorngv ziex nzunc ninh mv muangx, ninh ken jienv ninh nyei saeng-kuv mingh. Mingh taux ndaamv-jauv, fin-mienh dangv jienv mv bun ninh saeng-kuv mingh. Ninh qiex jiez gorx nqemh ninh saeng-kuv mingh oc. Saeng-kuv zungv haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei mv baac ninh ganh zieqv duqv. Saeng-kuv daaux nqaang daaih nzuonx daaih caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh hnangv nor zeix daaih bun mbuo mangc taux hnangv nor. Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux maaih dauh mienh oc, ninh jiemc nyei. Ninh mingh goix ndiangx. Ninh goix ndiangx jiemc nyei oc, liuz ninh gaav mienh nyei bouv daaih goix ndiangx. Liuz bouv oc, za'naaic ndortv oc, goix jienv ndiangx nyei ndoqv hlen, za'naaic bouv ndutv ndortv jiex ga'ndiev ndoqv mingh. Wuov nzunc naaiv, o, hnangv naaiv zoux aqv, meih mienh jiemc mienh, gaav mienh ga'naaiv daaih, mv haih tipv mienh bouv nzunc aqv. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh nyei bou mingh taux wuov, naaic gaax ninh, meih bouv ndortv haaix ndortv naaiv dorngx. Nor ninh gaeqv diuh ndiangx-dorn daaih oc, zoi njiec wuov ndoqv oc. Bouv oc, hieqv oc, hieqv yiem ga'ndiev ndoqv oc, mbeux cuotv nyei gu'nguaaic wuom daaih, mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux aqv, gunv wuom nyei jauv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc nor, da'nyeic Hungh Douh Sou da'luoqc zaang da'hmz yiemc taux da'cietv yiemc. Yiem Ndaa^ni^en wuov buonv sou mbuo buatc oc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic ziex nyungc nyei, gorngv ninh nernh jiex. Mienh naaic, baamh mienh yiem sienh nyei ndui naaic nor, sienh nyanc ziangx oc. Sienh mv duqv nyanc ga'naaiv ziex hnoi nyei nor, sienh nyanc ziangx meih aqv oc. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh oc, goux jienv sienh nyei nzuih, guon jienv sienh nyei nzuih. Ndaa^ni^en zuqc zoi njiec, ninh yaac mv daic, mv zuqc nyanc. Mbuo buatc oc, ninh nyei buo dauh doic zuqc zoi njiec douz, domh douz-koiv oc, douz yaac mv buov ninh mbuo. Tin-Hungh gunv jienv douz, nernh jiex nyei Tin-Hungh naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, Singx Nzung Sou ninh daaih gorngv oc, Singx Nzung Sou 135 zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv, Ziouv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, yiem koiv gu'nyuoz caux yietc zungv ndo nyei dorngx. Naaiv maaih eix leiz Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh naaic omnipresent. Tin-Hungh naaic ninh yiem norm-norm dorngx weic zuqc ninh douz mienh. Sueih ganh nyei eix oix zoux hnangv haaix nyungc ninh ziouc zoux aqv. Naaiv mbuo buatc nernh jiex Tin-Hungh hnangv nor. Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc mangc buatc. Ninh zanc-zanc hiuv duqv. Solomon ninh gorngv, O Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aac, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau maiv maaih Tin-Hungh hnangv meih nor. Meih ei jienv meih nyei laengz nyei ngaengc waac yaac bun cing meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh nyei bou, dongh longc nzengc hnyouv gan longx meih wuov deix. Da'yietv Hungh Douh Sou da'betv zaang 23 yiemc. Naaiv mbuo buatc cing nyei oc, da'yietv nyungc naaic Tin-Hungh mbuo buatc nernh jiex. Yiem loz-ngaengc waac bun cing gorngv Tin-Hungh nernh jiex. Ging-Sou oc, Tin-Hungh nyei waac yiem loz-ngaengc waac naaic biux mengh Tin-Hungh se nernh jiex. Mbuo buatc taux naaiv dauh hungh naaiv mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo heuc Ye^ho^saa^fatv. Ye^ho^saa^fatv naaic ninh yiem Yu^ndaa Mienh caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh. Ninh gapv zunv nyei dorngx ninh souv jienv oc, jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh yiem laatc gu'nyuoz, ninh siang-dorngx oc, ninh yiem siang-nza'hmien, ninh yiem zungv ninh maengx, ninh hnangv nor gorngv oc, wuov dauh hungh ninh hnangv nor gorngv, O Ziouv aac, yie mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh aah! Meih se yiem lungh zaangc nyei Tin-Hungh mv zeiz? Meih gunv lungh ndiev nyei maanc fingx caux maanc guoqv. Meih nyei buoz maaih qaqv henv, yaac maiv maaih haaix dauh haih hingh jiex meih. Naaiv yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 20 zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc. Eix leiz hnangv nor, baamh mienh nyei hungh naaic, Baamh mienh nyei hungh fai baamh mienh nyei zungx, baamh mienh nyei jien fai baamh mienh nyei fouv, naaic mv haih beiv taux zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv. Ye^ho^saa^fatv Hungh naaic ninh zieqv duqv naaic. Ninh zoux hungh ninh zieqv duqv naaic. Naaic ninh gorngv, baamh gen naaiv ninh hiuv duqv oc, yie naaiv camv baav hnangv daic mingh lorqc, weic zuqc ninh buatc ninh ong daic, ninh buatc mienh daic oc. Ninh gorngv mv baac Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem wuov dauh. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei, nernh jiex Tin-Hungh hnangv nor, mbuo nyei maengc mv lauh oix jiex. Mbuo maaih zengc nyei oc, yiem naaiv baamh gen naaiv zoqc nyei njiec jienv mingh. Mbuo zuqc hnamv gaax dongh haaix nyungc yie haih zoux nyei, dongh yie mv haih zoux yiem tin-dorngh, yie zuqc ih zanc zoux aqv. Weic zuqc maaih camv nyei mbuo taux tin-dorngh naaic mbuo mv haih zoux, yiem naaiv baamh gen haih zoux nyei. Yie hiuv duqv yietc nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo haih zoux nyei oc, mingh mbuox mienh taux kuv fienx, daux gaux nyei jauv. Yiem tin-dorngh naaic mbuo zuqc tov haaix nyungc? Nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih nzengc. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac hmien doix hmien nor oc. So yiem naaiv baamh gen nor, mbuo nyanc hnaangx mbuo se daux gaux hnangv fai? Fai mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac? Mbuo doqc Ging-Sou muangx Ziouv caux mbuo gorngv waac. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh mengh nyei gorngv oc, Ziouv gengh nernh jiex. Ninh gorngv, O Tin-Hungh aac, meih zoux horpc nyei jauv mbaengc lungh hlang. O Tin-Hungh aac, se meih zoux hlo haic nyei sic. Haaix dauh haih hnangv meih? Singx Nzung Sou 71 zaang 19 yiemc. Mbuo buatc taux naaiv naaic mv daan hnangv, mv maaih haaix dauh hnangv Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 77 zaang 13 yiemc, O Tin-Hungh aac, meih zoux nyei jauv-louc se cing-nzengc haic. Maiv maaih haaix dauh zienh ndongc yie mbuo nyei Tin-Hungh hlo. Naaiv ninh gorngv taux mv maaih haaix dauh zienh ndongc yie mbuo Tin-Hungh. Yie haiz maaih deix mienh oc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo gengh mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hlo. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic ndongc haaix nernh. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zaangc dauh Tin-Hungh naaic ndongc haaix hlang. Oc, mbuo buatc taux oc, supreme Janx nyei waac gorngv oc, ninh mbuo gorngv mbuox mienh, O, mbuo zaangc haaix nyungc duqv nyei lorqc, da'faanh mbuo zaangc longx duqv oc. Se gorngv meih sienx Yesu mienh meih gorngv naaic nor, meih mv hiuv duqv sienx Yesu mienh nyei jauv eix leiz. Naaic yie mv zeiz gorngv gorngv ziqv mbuo oc, mv baac naaic zien nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo mv haih gorngv naaic. Weic zuqc meih mv haih gorngv meih sienx haaix nyungc longx lorqc, se gorngv meih sienx longx duqv mi'aqv. Mv haih haaix nor. Se gorngv ninh mv sienx Yesu nor, ninh ndortv deic nyuoqc naaic mv haih longx nyei bun ninh mbuo. Ninh mbuo sienx zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv haih ndongc sienx zeix daaih wuov dauh Ziouv. Sienx mienv naaic zeix daaih nyei fin-mienh, yietc dauh domh fin-mienh ndortv daaih nyei hnangv. Mienv nyei gong naaic ninh oix dorh jienv mbuo ndortv deic nyuoqc caux ninh. Nor meih mv haih gorngv mbuox mienh gorngv sienx haaix nyungc longx nyei, naaic mv haih nyei aqv. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, weic naaiv zoux haaix nyungc mbuo gengh zuqc longc hnyouv nyei mbuox mienh. Gengh mv daaih gorngv longc hnyouv mbuox ziex nzunc nyei, mv zeiz gorngv mbuox nzunc mienh gaux meih loh, mbuox 10 nzunc mienh gaux meih loh. Naaiv mbuo buatc oc, maiv maaih haaix dauh hnangv Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix gauh hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Singx Nzung Sou 113 zaang 5 yiemc. Yie naaic gaax mbuo, meih mbuo mengh nyei oc, fai mbuo zieqv duqv mbuo zaangc dauh Tin-Hungh naaic nernh jiex dauh? Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Nernh nyei Ziouv ken yie buov. Mbuo gorngv nernh nyei Ziouv nor, maaih deix mbuo gox baan mbuo hnamv daaih mbuo hiuv duqv nernh nyei eix leiz nyei oc. Mv baac mbuo hiuv duqv ndo ndongc naaiv nyei fai? Dongh mv deix ziex ziepc yiemc. Zoux haaix nyungc yie yiem wuov loz-ngaengc waac Ging-Sou ziex ziepc yiemc doqc Ging-Sou bun mbuo mangc taux gorngv nernh jiex Tin-Hungh oc. Weic zuqc oix bun mbuo mangc duqv cing nyei, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic nernh jiex nyei Tin-Hungh. Yiem siang-ngaengc waac naaic zaangc Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo Tin-Hungh se nernh jiex. Ih jaax hnoi zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se nernh jiex wuov dauh. Mbuo zaangc nernh jiex wuov dauh Ziouv oc, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv naaic za'gengh horpc haic. Mbuo buatc mienh zaangc daaih, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mienh yiem dien norm deic-bung oc, zaangc ninh mbuo ganh buoz nanv daaih nyei ga'naaiv. Nyei hnoi yie mangc ninh mbuo zoux hnaangx oc, yie lauh lauh maaih qangx nor, nyei zaux mun daaih mv haih zoux haaix nyungc, zueiz jienv mangc gaax ninh mbuo lungh ndiev nyei nyanc nyei ga'naaiv nor. Mbuo nyei sie ziangh hoc nor mbuo mangc nyungc ga'naaiv yaauc aqv. Weic zuqc nyanc nyungc ga'naaiv nor mbuo haiz ngorc. Liuz yie mangc gaax lungh ndiev mienh nyei la'hnaangx kungx kuv yie wuov ndau jauv maaic nyei dorngx nor, yie mangc naaic nyei. Liuz yie mangc yiem Janx-Zei Guoqv, yie mangc mingh Taiv Guoqv, mangc mingh wuov Taiwan Guoqv, mangc mingh Gau^li Deic-Bung. Liuz mangc ziex norm guoqv, mangc ninh mbuo zoux hnaangx nyanc. Mingh taux Janx-Taiv Guoqv, ninh mbuo zoux hnaangx nyanc, buatc ninh mbuo mangc dauh zienh nor, mv dauh domh zienh ndaauv gorn ninh mbuo nongc jiem, hnangv jaax jiem nor nguaaz yangh zoux daaih bueix jienv, bueix jienv ninh mv dauh zienh Meiv Guoqv janx naaic gaax ninh, zoux haaix nyungc ga'naaiv mv dauh zienh naaic hnangv nor bueix jienv naaic, hnangv nor caa jienv ninh nqorngv orqv naaic. Naaic gaax Janx-Taiv mienh oc, dauh Meiv Guoqv janx naaic, ninh ziouc nyanc hnaangx nyei mienh nyei. Liuz dauh zienh muangx gorngv, Yie mv baac mv hiuv aqv. Yie daaih naaiv mv baac buatc ninh bueix jienv naaic, daaih ninh bueix jienv naaic daaih ninh kouv haic bueix naaic saah naaic. Nyei hnyouv yie hnamv gorngv, meih nongc ga'naaiv dongh zoux daaih hnangv naaic, meih hnangv nor hiuv duqv gorngv kouv bueix jienv naaiv oc, zoux daaih naaic hnangv nor caa jienv nqorngv naaic. Naaic, mv baac mienh mingh taux gueic jienv baaix, gueic jienv baaix, gueic jienv baaix. Mbuo zaangc dauh Ziouv naaiv, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, Mv zeiz mienh longc buoz diu, mv zeiz longc mienh longc buoz doz, mv zeiz longc mienh longc buoz ndingh, mv zeiz longc mienh longc buoz waac daaih dauh. Mbuo zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih dauh Ziouv aac. Ging-Sou hnangv gorngv, yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh, ninh gorngv ziux ninh buatc horpc nyei ziouc zoux. Ninh mbuo nyei miuc-fangx se longc jiem longc nyaanh zoux daaih, se mienh nyei buoz zoux cuotv daaih nyei. Singx Nzung Sou 115 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc. Fiev Singx Nzung Sou oc, ninh gorngv mbuox ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo baaux nyei nzung, ninh gorngv, mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh ei jienv ninh za'eix zoux. Mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic, ninh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv ninh zeix mbuo daaih hnangv oc, nyungc-nyungc cuotv daaih naaic ei ninh za'eix zoux. Ninh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mv baac mienh zaangc nyei zienh naaic, ninh mbuo nyei buoz zoux daaih. Mbuo ganh nyei buoz zoux daaih, mbuo ganh mingh zaangc, hnangv naaic zaangc zoux daaih dauh zungv gauh nyei oc. M'daaih hnangv naaiv nor mbuo dangh buoz nyei ga'naaiv nor, dangh buoz nor ga'naaiv naaiv mbuoqc horngh nyei. Ninh tinx naaic mbuo gengh mbuoqc horngh gorqv, mbuo gorngv, O, meih dangh jienv norm ga'naaiv mbuoqc horngh gorqv. Mv duqv mbuoqc horngh norm ga'naaiv oc, weic zuqc mbuoqc horngh gorqv meih zatv ninh tinx fai ninh zoux naaic, mv duqv mbuoqc horngh norm ga'naaiv. Mbuoqc horngh dongh zoux norm ga'naaiv wuov dauh mienh, ninh hnangv naaiv maaih za'eix hnangv naaiv haih zoux duqv cuotv naaiv daaih oc. Hnangv yie gorngv lorqc, mv duqv mbuoqc horngh gorngv mbuo zueiz jienv naaiv gorngv waac oc. Norm ga'naaiv zueiz jienv naaiv gorngv waac yiem ganh norm guoqv yaac haih haiz nyei, haih zanc ninh gorngv waac haih zanc ninh zueiz jienv naaiv ga'hlen nor. Mv duqv mbuoqc horngh gorngv norm ga'naaiv oc. Mbuoqc horngh gorngv maaih dauh janx maaih cong-mengh gorngv haih zoux duqv ga'naaiv daaih, mbuo zueiz jienv naaiv gorngv waac haih haiz nyei. Mv duqv mbuoqc horngh mienh longc buoz diu doz daaih ga'naaiv buatc nzueic gorqv. Mbuoqc horngh dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo naaic Tin-Hungh zeix daaih gengh mbuoqc horngh peix fuc. Mbuo zaah taux mbuo ganh sin naaic gengh mbuoqc horngh peix fuc. Mbuo nqorngv-famv zoux gong, mbuo m'zing zoux gong naaic mbuo hiuv duqv nyei. Maaih jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc oc, liuz mbuo nyei m'zing hnangv nor cuotv daaih naaic, mbuo mv zuqc hoqc taux hnyouv camv oc. Mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei jaa-sic dongh mv dauh mienh maaih jienv gu'nguaaz yiem ga'sie, liuz norm gu'nguaaz naaiv faix gorx jiex gorx naaic lomh koiv-ndouc hnangv oc. Liuz norm gu'nguaaz naaic hnangv nor hlo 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 jienv mingh liuz, aav dangh ninh mbuo nyei sin cuotv daaih liuz ninh mbuo m'zing hnangv nor cuotv naaic, ninh mbuo m'zing cuotv daaih ninh mbuo nqorngv-famv caux ninh mbuo m'zing hnangv nor jiu tong naaic. Mbuo mangc taux naaic oc, mbuo zungv mv maaih waac gorngv, mbuo nyei nzuih morngx jienv gorngv gengh mbuoqc horngh gorx nernh jiex dauh Ziouv. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Yie peix fuc ninh zeix yie daaih gengh mbuoqc horngh gorx mv fungc aac. Yie nyei sin naaic yiem maa nyei ga'sie Tin-Hungh nanv daaih gengh mbuoqc horngh peix fuc. Haaix gorngv mbuo nyei zaux nyei jaan naaic, mbuo buatc taux mbuo nyei sin nyei jaan, mbuo nyei hnyouv nyei jaan, mbuo nyei gu'nyuoz ziex nyungc jaa-sic naaic hnangv nor jiu tong naaic gengh mv zeiz zeix daaih dauh Tin-Hungh naaic, mbuo gengh hnamv zaaic. Fiev Singx Nzung Sou naaic mengh nyei ninh hnangv nor gorngv oc. Fiev Singx Nzung Sou mienh naaic ninh gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh naaic nernh jiex dauh Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc cong-mengh oc. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc cong-mengh fai wuonh zaang fai caangh laangh nyei waac haih hingh jiex Ziouv. Cong-mengh waac ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Waac 21 zaang 30 yiemc ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc haih hingh jiex Ziouv. Weic naaiv mbuo buatc taux, mv gunv gorngv mbuo buatc maaih ziex nyungc waaic sic cuotv daaih, corc mbuo buatc sic cuotv nor, mbuo buatc mienh waaic mingh mborqv naaiv mborqv wuov, maaih deix mienh yiem jienv mbuo dorngx zungv gamh nziex nyei nyungc. Mv baac se gorngv mbuo sienx gorngv mbuo nyei Ziouv naaic nernh jiex dauh Tin-Hungh nor, mbuo haiz ganh nyiec nyei oc, sic buatc faix nzengc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv naaic hlo haic. Se gorngv mbuo kungx mangc sic buatc sic hlo nor, weic zuqc mbuo nyei Ziouv naaic faix haic. Mbuo Ziouv naaic zungv gauh faix deix sic oc. Ninh zeix daaih nyei mienh hnangv zungv Ziouv zungv mbuo buatc taux mv buatc taux zeix nyungc daaih dauh. Mbuo buatc, se gorngv Tin-Hungh bun mv dien mba'hnoi guinh mv dien oc, yuoqv zuqc mv dien mbuo zungv yuoqv gorngv mv fungc aqv. Mbuo ziangh hnoi ngopv gorngv nqemh yuoqv mv baac maiv maaih dauh haih zoux yietc nyungc cuotv liuz Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux mbuo nyei Ziouv ndongc naaiv hnangv nor mbuoqc horngh nyei aqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem loz-ngaengc waac zoux sic biux mengh ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic nernh jiex. Mangc Tin-Hungh hatc nyei waac ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic nernh jiex. Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 24 ninh gorngv, Yie oix zunc fingx-fingx mienh yiem meih mbuo wuov ndaangc maengx cuotv mingh, bun meih mbuo mv deix ndau duqv, ninh mbuo duqv mv deix ndau oc. Tin-Hungh oix zunc mv deix baeqc fingx mienh, waaic nyei mienh cuotv mingh bun ninh mbuo duqv ndau. Liuz wuov nzunc hnoi nor, meih mbuo naaic yietc hnyangx, yietc hnyangx oix zuqc mingh zaangc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, buo nzunc. Maiv maaih haaix dauh, ninh gorngv maiv maaih haaix dauh nzaeng meih mbuo nyei ndau aqv. Naaiv se gorngv mbuo doqc mv yiem Ging-Sou nor, yie mv gorngv muonc nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Naaiv yiem Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 24 yiemc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mv deix mienh waaic haic. Mbuo yiem jienv I^yipv Deic-Bung oc, 300 hnyangx yie heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh oix zunc ninh mbuo cuotv Kaa^naa^an Deic-Bung, bun I^saa^laa^en Mienh duqv ninh mbuo nyei ndau. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung oc, 7 hnyangx nyei ziangh hoc ninh mbuo mborqv hingh deix ndau, ninh mbuo duqv ndau hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh heuc ninh mbuo mietc nzengc ninh mbuo win-wangv, mv baac ninh mbuo mv mietc nzengc oc, win-wangv biaux cuotv yiem ga'hlen, liuz I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx. Daaih ih jaax hnoi mbuo mangc nor, I^saa^laa^en Mienh mv dien ndau yiem mbu'ndongx, ninh mbuo win-wangv weih gormx nzengc ninh mbuo mingh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo oc, meih mbuo cuotv naaiv daaih 1 hnyangx buo nzunc, mbuo mv zeiz yiem mbuo nyei buonv-deic dorngx, mv zeiz yiem mbuo buonv-deic biauv, mv baac 1 hnyangx buo nzunc mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh, mbuo zoux jangc dorn mienh oix zuqc mingh gapv zunv mbuo nyei domh gorn, ninh mbuo capital, Ye^lu^saa^lem Zingh. Oix zuqc mingh gapv zunv Ye^lu^saa^lem Zingh yiem wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo zoux jangc dorn mienh mbuo hnangv naaiv zoux. Naaiv hnangv nor, mbuo nyei win-wangv zanc-zanc oix daaih daix mbuo, mbuo nyei win-wangv zanc-zanc oix daaih zorqv mbuo nyei ndau oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuo zoux jangc dorn mienh 1 hnyangx buo nzunc mbuo zuqc mingh go nyei leih mbuo biauv mingh. Sorng meih sienx Tin-Hungh nor, meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux, meih guangc jienv meih hmuangv doic, guangc jienv meih fu'jueiv, guangc jienv saeng-kuv, liuz meih mingh zaangc Tin-Hungh. Liuz bun Tin-Hungh goux meih nyei hmuangv doic, bun Tin-Hungh goux meih saeng-kuv, goux meih nyei ndau. Naaic hnangv nor, sorng mbuo sienx Tin-Hungh nor hnangv nor. Sorng ninh mv sienx nor, ninh mbuo doic mingh. Naaic hnangv nor nyei. Liuz wuov zanc hnoi se gorngv yietc zungv jangc dorn mingh nzengc nor, dongh norm qangx naaic win-wangv oc, mingh mborqv ninh mbuo ndau, mingh caangv ninh mbuo ndau, mingh nimc ninh mbuo ngongh, mingh daix ninh mbuo fu'jueiv, daix ninh mbuo hmuangv doic aqv. Ninh mbuo haih hnangv nor, mv baac ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo nyei. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux oc, liuz Tin-Hungh gengh goux jienv ninh mbuo baeqc fingx, goux jienv ninh mbuo nyei naamh nyouz, goux jienv ninh mbuo nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux wuov zanc ninh mbuo fu'jueiv yaac mv zuqc hoic, ninh mbuo ndau mv zuqc hoic, ninh mbuo nyei hmuangv doic yaac mv zuqc hoic. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nernh jiex wuov dauh Ziouv hnangv nor tengx jienv ninh mbuo nor, dangv jienv ninh mbuo nor, ninh mbuo mingh nor ninh mbuo fungx oc, ninh mbuo fungx bungx hnyouv. Naaiv naaic yietc nyungc fangx naaic hnangv nor nyei. Yie loc gorngv naaiv, yie mv zeiz gorngv taux ziqv mienh oc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic gengh nernh jiex nyei fai oc? Naaiv yie naaic taux naaic hnangv nor nyei. Janx nyei jiu-baang oc, maaih i dauh mienh ninh mbuo gorngv oc, se gorngv yietc zungv jiu-baang mv buang jienv nzuih, yie mbuo mv mingh buoqc zaangc. Maaih i dauh hnangv nor gorngv fiev fienx daaih. Ninh mbuo gengh mv daaih oc. Liuz maaih deix gorngv, se gorngv yie zuqc buang jienv nor, yie mv mingh buoqc zaangc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov zanc hnoi naaiv dorh jiu-baang mienh ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo dorh jiu-baang mienh gorngv, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo. Se gorngv meih maaih baengc buang mv duqv, meih mv maaih baengc nyei mienh, mv haih jiex mienh, meih mv buang yaac daaih buoqc zaangc duqv nyei. Buang nyei mienh yaac mv dungx mangc piex mv buang nyei mienh. Mv buang nyei mienh yaac mv dungx daanh gemh buang nyei mienh, gemh maiv doic buang. Ninh nor mbuo mv gunv meih buang fai mv buang oc, mbuo juangc jienv buoqc zaangc gauh longx jiex. Mv dungx gorngv zoux ei jienv gorngv, meih mv heuc yietc zungv buang nzengc nor yie mv mingh, heuc yietc zungv buang nzengc nor yie mv mingh. Mbuo naaic haaix nyungc naaic Janx nyei waac gorngv selfish, hnamv daaih nyei nza'hmien buonc hnangv. Ninh mv ei jienv yie ninh mv mi'aqv, mv ei jienv ninh mv mingh. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, zoux jangc dorn nyei mienh 20 hnyangx, gu'nguaaic maengx mienh mingh nzengc, buo nzunc 1 hnyangx oc. Naaiv sienx fim maah! Mingh liuz nzuonx daaih nor, mbuo sienx gorngv maaih deix mienh mbuo hnamv daaih mingh taux buoqc zaangc nor, ninh mbuo nzauh jienv gorngv, yiem biauv fai? Mv nzauh lorqc. Weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh laengz jienv nyei waac, Tin-Hungh laengz jienv mv bun mienh haih nzaeng duqv ninh mbuo nyei ndau. Ninh mbuo sienx naaic, ninh mbuo zoux nyei sic naaic bun oc, Tin-Hungh mv daan gorngv mbuo zuqc sienx gorngv yie benx nernh jiex nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc zoux sic bun cing gorngv yie se nernh jiex nyei Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou gauh maaih camv gorx bun cing gorngv Tin-Hungh nernh jiex. Nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv nernh jiex wuov dauh Ziouv oc. Yietc zungv sic cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh za'eix, yaac ei jienv ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx. E^fe^so Sou 1 zaang 11 yiemc. E^fe^so Sou 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv, yietc zungv sic cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv nor, wuon-baengc nyei sic ni, yietc zungv sic nyei, wuon-baengc nyei za'eix lorqc. Hnangv nor, nziaaux-zunc daaih buonc mienh daic ni oc. Se gorngv mbuo daic nyei mienh nor oc, mbuo muoz-doic dorh maaih daic nyei mienh nor, mbuo gorngv, o, ga'sie korv-lienh gorngv yie daic oc. Mv baac daic nyei mienh a'hneiv gorx ninh duqv daic. Se gorngv ninh sienx Yesu mienh oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv qiex dangx wuov zanc, mbuo duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yie naaic yie mv gamh nziex taux daic nyei jauv oc. Weic zuqc hiuv duqv gorngv yietv daic nor, mbuo duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv gamh nziex. Mv baac yie gamh nziex hnangv haaix nor daic nyei. Yie mv baac hnangv mbuo gox baan yie oix liemh zeih daic weic duqv mi'aqv oc. Fai yie naaiv douc jienv doz liuz laaix nyei hnyouv zanc dingh king njiec naaiv daic weic duqv mi'aqv oc. Maaih mienh hnangv nor nyei. Hnangv nor daic nor zungv haih hungh hec gorqv. Mv baac maaih baengc daaih ngaix jienv ngaix jienv kouv gorx mv haih dongz ziex laaic lauh. Naaic hnangv nor daic nor haiz mv oix lorqc, gamh nziex nyei lorqc. Mv baac gengh daic jauv naaic mv gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo cuotv seix nyei hnoi, mbuo nzuonx seix nyei hnoi, ninh hiuv duqv nzengc. Mv baac yiem mbu'ndongx, yiem meih cuotv seix taux mbu'ndongx nyei ziangh, taux nzuonx seix coc naaic, meih zuqc hnangv nor ziangh naaic meih ganh zuqc ginv. Meih ginv hnangv nor ziangh naaic, meih ganh ndaam-dorng. Meih duqv nyei zingh nyeic fai meih zuqc, meih ndortv nyei, meih ganh ginv zoux. Yiem meih sienx Tin-Hungh daaih naaic, mbuo zic duqv, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei maengc nor mbuo zic duqv daic orqc, zuqc duqv ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu Giduc ninh hnamv gorx mbuo, siev ninh maengc weic mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, maanc muotc kaux ninh cingx haih yiem, yaac weic ninh yiem, mbuo oix zuqc yietc liuz ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Baulo ninh gorngv orqc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, ninh benx orqv jiex dauh, benx waaic jiex dauh. Yie dorh ninh nyei waac daaih benx nzung wuov. Yietc zungv sienx Yesu mienh orqc, yietc zungv gong-zoh, yie zoux waaic jiex dauh nor, mbuo sienx gorngv naaic nyei. Ninh zieqv duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem Tin-Hungh m'zing naaic ninh hnangv nor nyei. Mv baac zien-zien gong-zoh naaic, Tin-Hungh longc ninh zoux gong camv jiex orqc, fiev camv jiex nyei sou, zoux camv jiex nyei mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac Tin-Hungh bun ninh buatc taux da'faam nzangh tin-dorngh, buatc tin-dorngh orqc. Tin-Hungh bun ninh daic liuz aengx nangh daaih. Mv baac Tin-Hungh mv oix bun ninh ceng-hlo naaic, bun ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Ninh gorngv orqc, naaiv mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz naaic, yiem siang-ngaengc waac nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh gengh nernh jiex. Sienx Yesu mienh naaic mv dungx ziangh hnangv maiv maaih Tin-Hungh. Fai gorngv fai Tin-Hungh naaic mv bun lingc mbuo, mv bun leiz mbuo daaih hnangv nor ziangh. Cuotv liuz maaih Tin-Hungh tengx mbenc mbuo nyei maengc, baamh mienh haih mbenc nyei fai? Mbuo hnamv daaih. Haaix jiex gorngv mbuox mbuo nor, Yaakopv gorngv daaih nzopv taux nyei maengc orqc. Maaih camv nyei mbuo mbenc mbuo ganh nyei maengc. Nzunc baav yie mv mbenc ndaauv orqc, mv baac yie mbenc mv dien daaih ninh gorngv, o, hnangv nor hnangv nor zoux. Mv baac yie hiuv duqv oix ih zanc naaic, meih maaih maengc ziangh ih zanc norm ziangh hoc naaic, Tin-Hungh bun meih hnangv. Diemv-diemv qiex naaic orqc. Nor meih gengh zuqc ziangh duqv buangv nyei, mv zuqc ziangh duqv feix duqv nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Tin-Hungh se nernh jiex bun cing yiem kuv fienx orqc. Ko^lo^si Sou yie doqc ndaauv nyei, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 23 yiemc gorngv, Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic doz orqc, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh. Mv baac Yesu Giduc orqc, doz benx dauh baamh mienh, bun mbuo haih mangc duqv buatc. Ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo. Dorn-hlo naaic mv zeiz hnangv mbuo yungz daaih nyei orqc. Dorn-hlo naaic maaih eix leiz gorngv ninh zoux hlo jiex dauh, nernh jiex dauh, maaih hatc maaz jiex dauh. Weic zuqc maaih deix mienh doqc gorngv dorn-hlo naaic, laaic duqv gorngv Yesu naaic haaix jangx yungz hnangv mbuo nor yungz daaih nyungc orqc. Maaih deix nyungc mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh longc ninh, longc ninh orqc, Tin-Hungh longc ninh. Tin-Hungh hnangv nor longc ninh orqc, ninh zungv Tin-Hungh orqc. Maaih leiz gorngv ninh zeix daaih. Ninh zeix lungh, zeix ndau, zeix maanc muotc. Maiv gunv mangc maiv buatc nyei fai mangc duqv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zeix nyei, zoux Ziouv nyei, ninh gorngv maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix daaih, zeix daaih weic ninh. Ninh zeix daaih nyei Ziouv orqc. Hiuv duqv Tin-Hungh se nernh jiex, yie naaic gaax mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se nernh jiex, hlo jiex, hlang jiex, liuz mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh, horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo haih sienx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo haih sienx ninh gorngv nyei waac. Mbuo haih sienx ninh, haih mv daaih gorngv sienx ninh zoux nyei sic weic mbuo. Hiuv duqv gorngv ninh zeix nyungc-nyungc daaih, ninh gunv jienv nyungc-nyungc nyei. Hnangv naaic meih hnamv daaih gorngv meih maaih nyei sic naaic ninh mv hiuv. Se gorngv ninh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc, hnangv nor meih maaih nyei sic naaic faix fiuv, hlo nyei sic, gem jienv nyei sic, ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ninh yietc liuz puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, weic zuqc ninh nernh jiex dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic mv zeiz za'bouc orqc. Yie mangc taux mbuo nyei maengc naaic mv zeiz za'bouc fai la'guaih. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav yie hnamv taux yie gorngv nor, ba'hnyangx orqc, dongh mv hnyangx, ih hnyangx dongh mv hnoi, dongh norm ziangh hoc. Naaic hnangv daaih aqc duqv bieqc hnyouv gorngv naaic hnangv naaiv zaux hnangv naaiv goiv mun dongh mv hnoi dongh norm ziangh hoc naaic hnangv nor haaix hnangv nor. Yie bieqc hnyouv lorqc. Mbuo nyei maengc naaic mv maaih za'bouc nyei, mv maaih la'guaih nyei. Nernh jiex nyei Tin-Hungh naaic ninh dingc ziangx nyungc-nyungc. Dingc ziangx nyungc-nyungc orqc. Naaiv nyei gong aqv, zueiz jienv wuov, Ziouv, yie mv haih dongz aqv. Mv nzunc hnoi nor, meih oix yie hoqc taux haaix nyungc? Yietc nyungc hiuv duqv, doqc nyei waac nor maah, mv nzunc naaic, meih mv haih dongz, meih mv haih mingh zoux diuh nyungc doqc nyei waac maah. Yietc nyungc naaic hnangv nor, mv zuqc gorngv Tin-Hungh, yie mv haiz Tin-Hungh qiex mbuo nyei gorngv mbuox yie lorqc. Mv baac yie hiuv duqv, meih mv haih mingh zoux naaiv zoux wuov, meih mv haih cuotv ga'nyiec mingh japv miev, mv haih mingh nzaaux sin yiem wuov ndoqv, meih mv haih mingh mbatc mbiauz, meih mv haih mingh lomc, mv haih mingh wuov ndau sau, mv haih mingh ndau sau, meih kungx zueiz jienv wuov doqc Ziouv nyei waac duqv. Hnangv nor meih yaac jangx taux gorngv, o, mbuo ganh naaic mv haih njoux mbuo ganh orqc, bun qangx mienh liuc leiz deix mbuo. Naaiv mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh ninh goux jienv nyei, goux jienv nyungc-nyungc. Ging-Sou ninh gorngv, yie doqc taux naaiv yiemc Ging-Sou ninh yaac nuqv taux nyei maengc oc. Mbuo nyei mba'biei naaic yietc diuh zungv maiv mitc, yietc diuh zungv maiv ndortv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh nqoi hnyouv, Tin-Hungh nqoi nzuih, nqoi hatc maaz, mbuo nyei mba'biei naaic yietc diuh yaac mv ndutv. A'ndorm yie nzaaux sin oc, yie nor huo faaux, yie gox jienv mingh, m'nqorngv njang jienv mingh. Yie huo faaux buatc yietc ndui mba'biei. A'ndorm yie nzaatv nyei ngauv, yie huo faaux yaac maaih ndui mba'biei. Mbu'ziex diuh yie maiv mangc, nyei auv mv hiuv duqv lorqc. Ninh haaix zanc gorngv mbuox yie ninh hnamv yie, mv baac ninh mv hiuv duqv maaih mbu'ziex diuh mba'biei ndutv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh hiuv duqv. Mbuo nyei mba'biei naaic yietc diuh zungv maiv zuqc mietc. Cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih, nqoi hatc maaz. Ging-Sou gorngv norqc naaiv zungv maaih norm daic cuotv Tin-Hungh nqoi nzuih. Yie doqc liuz yiemc Ging-Sou oc, wuov zanc naaic meih buatc norqc nor, meih wuov ndau lopc deix mbaanh guaih buonv haaix nziaauc fai nor oc. Hiuv duqv dorngc hungh jaa leiz, mv baac maaih deix mienh buonv haaix nziaauc, mv baac meih hnangv taux norm norqc naaic cuotv liuz Tin-Hungh nqoi nzuih nor, meih zoux Tin-Hungh hiuv nyei nor. O, Lugaa Sou 21 zaang 18 yiemc, Matv^tai Sou 10 zaang 30 yiemc mbuo mangc oc. Mbuo nyei mba'biei diuh diuh Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, ndutv mbu'ziex diuh ninh hiuv duqv nzengc, cuotv liuz nqoi nzuih mba'biei zungv mv ndutv. Gengh hnamv zaaic nyei Tin-Hungh ndongc naaiv goux mbuo oc. Weic Tin-Hungh se nernh jiex bun mbuo haih sienx wuonv, haih maaih qaqv, haih maaih lamh kaux dorngx, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Naaiv yie gorngv taux mv zeiz bun mbuo lorqc, bun taux yie ganh. Mbuo maaih deix gorngv mbuo, meih doqc Ging-Sou mienh meih mv maaih zuqc haih ndortv hnyouv, maaih lorqc. Nyei zaux i hnyangx mun kouv gorx mun laengz longx nor, mingh douc kuv fienx nor aengx mun daaih, mun daaih nzuonx daaih longx nor yietc hnyangx liuz hnangv aengx mun daaih. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei waac nor, hnangv Janx gorngv nor, haih maaih kuonx hnyouv jauv, haih maaih ndortv hnyouv jauv. Weic zuqc zoux haaix nyungc oc, mbuo niouv cie jiex ndau nyei dorn oc, mv haih liemh mingh ndie-sai biauv, mv haih mingh ziux nyei dorn niouv jienv cie tor jienv mingh. Buatc Janx dongh mbuo mienh nyei waac heuc janx-lueic nyei Janx wuov oc. Ninh mbuo zaux ndongc deix deix tiux naaiv tiux wuov, yiem ndau ndiangx-gorn ndiev mingh daaih daaih buatc ninh mbuo zaux ndongc wuov longx. Yaac Ziouv aac, yie zungv maaih hnyouv oix douc meih doz nyei zaux, za'gengh hnangv nor mun gorx liemh zaux mv haih cai oc. Mbuo mv gorngv cuotv lorqc, mbuo nyei hnyouv jiez gorn hnangv nor daaih cai deix hnangv mienv gorngv mbuox Haawaa naaic, Tin-Hungh daaih mv longx bun meih saah? Zorngv Tin-Hungh longx nor, deix biouv naaic haaix zungv bun meih nyanc duqv saah? Meih gengh nyanc liuz haih daic nyei. Mv daic saah? Nyanc liuz nor daaih meih hiuv duqv longx saah? Tin-Hungh mv longx bun meih sai zaux mun saah? Mun, meih mun mv mun, cuotv naaic hnangv nor. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix nyungc sic yiem mbuo maengc oc. Mv baac yie sienx gorngv maaih norm ziangh hoc yiem mbuo maengc, zorngv mbuo butv naaiv, butv naaiv, butv naaiv, daaih dongh nyungc butv bieqc butv cuotv nor, caamx baav mbuo jiez gorn hnangv nor cai. Tin-Hungh daaih mv longx bun mbuo, longx nor daaih mbuo mv maaih naaiv saah? Daaih mbuo hmuangv doic mv zuqc buangh zuqc naaiv saah? Daaih meih ganh nyei maengc mv zuqc naaiv saah? Mienv jiez gorn zoux gong hnangv nor yiem meih hnamv nyei jauv oc. Hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox Kaa^en nor oc, sienh fai gorngv nduov nyei jauv mienv yiem jienv meih gaengh ndaangc loh. Mv baac meih zuqc hingh jiex, meih haih hingh jiex nyei. Meih mv zuqc suei. Nzunc baav mbuo zuqc seix naaic mv zuqc suei, mv baac hingh jiex nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, maaih domh wuon-baengc. Wuon-baengc zungv mv gaengh baac, mbuo mv duqv buoqc zaangc. Liuz mbuo duqv nzuonx daaih buoqc zaangc mv gaengh lauh. Aengx maaih domh waaic nyei mienh faanv. Ih zanc faanv gorngv mv zeiz haaix nyungc, haaix nyungc baac yiem mbuo deic-bung ninh mbuo caeqv njang nzengc, oix zoux waaic nzengc. Ninh mbuo oix zoux zaqc nimc ga'naaiv, oix mborqv huox waaic, oix zoux mienh ndortv za'eix, oix dorh baengc daaih bun nzaanx mienh mv buang nzuih daaih hoic bun nzaanx faatv nzaanx mbuo deic-bung. Hnangv yie gorngv nor, ih zanc naaiv domh saengv, domh saengv nyei mienh naaic, yietc hnoi naaic maaih baengc gauh camv jiex dongh zinh ndaangc butv domh baengc nyei ziangh hoc. Maaih sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv nernh nyei Tin-Hungh nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor ziangx. Mbuo buatc mbuo nyei sic gengh ndongc naaiv hlo fai mbuo buatc mbuo nyei Ziouv gengh hlo gorx sic naaic faix nyei. Hnangv deix gorngv maaih deix mienh buatc sic cuotv daaih guaax hnyouv, mv baac maaih deix mienh buatc sic cuotv daaih bungx hnyouv Ziouv. Maaih deix sic cuotv daaih leih go Ziouv, maaih deix mienh sic cuotv daaih mingh nitv fatv Ziouv. Yie gorngv nyei oc, Tin-Hungh gunv jienv nyungc sic nyei. Mv deix sic naaiv bun mbuo buatc taux mbuo nyei sienx fim hnangv yiem loz-ngaengc waac nor, mbuo sienx Ziouv nyei. O, sienx lorqc, ninh nernh jiex dauh Tin-Hungh, nernh jiex dauh Singx Nzung Sou gorngv, yie mbuo baaux nyei nzung gorngv ninh nernh jiex. Hnangv nor mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nernh jiex nor, mbuo guangc jienv mbuo hmuangv doic, guangc jienv mbuo fu'jueiv, yietc hnyangx buo nzunc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo gengh sienx nyei. Hnangv Singx Nzung Sou 91 zaang nor, nernh jiex nyei Tin-Hungh se dongh beu mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo maaih gorngv, yie mv faix fim, faix fim nyei lorqc. Yie da'hnangv yietc gau nor, mingh haaix ndau yie yaac faix fim nyei. Mv baac yie yaac sienx gorngv Tin-Hungh goux jienv yie, beu jienv yie nyei oc. Ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 91 zaang da'yietv yiemc gorngv, haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv-laangh dorngx, haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv-laangh dorngx oc, se zanc yiem nernh jiex wuov dauh nyei dongh linh gu'nyuoz. Naaiv corc mbuo mangc nor, haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv laangh dorngx? Meih mbuo yiem hlang jiex wuov dauh nyei torngv laangh dorngx nyei fai? Mbuo yiem ninh nyei ndatc ndiev nyei fai oc? Mbuo bun Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei fai? Mbuo zieqv duqv ninh nernh jiex hnangv yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh gorngv ninh laengz jienv goux jienv mbuo nyei ndau, mbuo mingh buoqc zaangc aqv, mbuo sienx naaic fai? Se zanc yiem nernh jiex wuov dauh nyei dongh linh gu'nyuoz. Mbuo naaiv, sortv mbuo lunx baan mbuo mv hiuv duqv dongh linh nyei jauv oc, mv hiuv duqv dongh linh yuoqv oc. Weic zuqc mbuo maaih faanx yuoqv, mbuo maaih faanx bieqc cie yuoqv, maaih aer, mbuo naaiv deic-bung oc, 42, 111, 112, 113 naaic yuoqv nyei oc. Bieqc cie mbuo maaih nziaaux-laangh, bieqc biauv yaac maaih nziaaux-laangh. Mbuo mv bieqc hnyouv taux dongh linh nyei jauv ndongc haaix. Gox baan mienh, zinh ndaangc zoux gong nyei mienh hiuv duqv nyei oc. O, wetv ndau kouv gorx, wetv ndau faaux mbong kouv gorx, ziangh hnoi nyutc ziux jienv meih. Faaux taux wetv taux maaih norm dorngx nor, maaih diuh ndiangx laangh nyei torngv jienv dien oc, gengh haiz mv oix wetv mingh go, za'hitv wetv norm dorngx fai hitv dangh norm dorngx haiz laangh ga'nduqc dangh mv baac mbuo nyei maengc mv gunv gorngv maaih haaix nyungc nyutc buov mbuo, maaih haaix nyungc hoic mbuo nyei maengc, mv baac se gorngv meih mbuo yiem Ziouv nyei ndatc ndiev bun ninh goux meih mbuo, torngv mbuo nyei torngv laangh, yiem nernh jiex wuov dauh nyei dongh linh ga'ndiev, mbuo duqv torngv laangh. Naaic hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei, laengz zingh Tin-Hungh waac Ging-Sou oc, bun mbuo duqv juangc jienv hoqc ninh nyei waac. Ih hnoi nyei Ging-Sou gengh camv gorx, mbuo koi koi mv hingh. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv daaih caux nyei oc, yie gorngv nzunc baav mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, naaiv mbuo daaih naaiv, naaiv deix baav mbuo daaih benx buoqc zaangc nyei oc, maaih deix daaih benx zoux leiz. Yie mv hiuv duqv mbuo daaih nyei haaix nyungc, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mv baac yie mv oix mbuo daaih taux liuz yangh mingh yangh daaih, zoux mingh zoux daaih. Weic zuqc mbuo yiem biauv naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbenc mv deix Ging-Sou naaiv oc, nyei zaux mun gorx yie zungv mv haih zueiz zaqc. Mv baac yie yiem nyei zaux, yie zorqv nyei zaux lorngx jienv dieh, lorngx douc mun, zorqv daaih lorngx faaux guaaic dieh, lorngx bieqc lorngx cuotv nyei. Ninh gengh maaih hnyouv gorx oix bun mbuo hiuv duqv oix kuinx taux mbuo gorngv Tin-Hungh naaic gengh nernh jiex. Nernh jiex dauh, mv zeiz gorngv mbuo daaih taux zoux leiz liuz nzuonx mingh, o, ziangx mi'aqv. Yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, bungx hnyouv Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc. Yiem I^saa^laa^en Mienh naaic, mbuo mv maaih sienx fim wuov deix naaic, ninh mbuo mangc deix hiuv nzengc mi'aqv loh. M'laangx mienh ziangh laangz jangc dorn mingh nzengc zaangc Ziouv yiem Ye^lu^saa^lem, meih njoux naaiv zuqc nyungc? M'sieqv dorn yaac mangc piex meih. Laangz mienh yaac mangc piex meih, mv maaih sienx fim mv mingh. Meih duqv hnangv Meiv Guoqv deic-bung mbuo haih bingx duqv jienv nyei, mv haih lorqc. Yiem wuov maah, ziangh laangz jangc dorn mingh nzengc, meih yiem naaiv biauv zoux hnyungv? Zoux die zoux maa nyei mienh oc, zoux ong zoux gux nyei mienh fai oc, meih zoux domh mienh nyei mienh gorngv, o, haaix dauh nyei dorn mingh nzengc, nyei dorn mv mingh. Meih mv haih bingx jienv loh. Naaiv gengh jienv gorx bun mbuo oc. Sienx Tin-Hungh ninh mv zeiz zoux horh nziaauc hnangv mbuo baaux nzung nor. Sienx Yesu ninh mv zeiz zoux horh nziaauc. Lengc jeiv setv mueiz nyei ziangh hoc naaiv gengh jienv gorx bun mbuo gengh zuqc sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Oc, naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo maaih qangx juangc jienv doqc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac gengh longx gorx, Zaangc Diex, meih se nernh jiex nyei Tin-Hungh, nernh nyei Ziouv, ken yie nyei buoz, dorh yie yangh, tengx yie souv. Yie kouv haic, yie mauh haic, yie maiv maaih qaqv. Tov Ziouv tipv qaqv. Zaangc Diex, ih hnoi yie ganh nor zungv liemh maiv haih souv mi'aqv loh, Zaangc Diex. Yie zaux mun, mv baac nyei zaux mun naaiv se ga'nyiec beih mun hnangv. Mv baac maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo maaih hnyouv mun nyei baengc. Mv gunv gorngv weic zuqc haaix nyungc kuangx zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, maaih deix maaih diux kuangx zuqc, maaih deix maaih nzuqc baqv zuqc, maaih deix maaih waac baqv zuqc. Mv gunv gorngv ninh mbuo hnyouv weic haaix nyungc mun, Zaangc Diex, nernh jiex nyei Ziouv, tov meih ken jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Maaih deix maaih sin zaangc nyei baengc zeiz, maaih hnyouv nyei baengc zeiz, maaih deix maaih lingh wuonh nyei baengc fih hnangv nyei. Yie mbuo mv hiuv duqv lorqc, zueiz jienv naaiv mienh, maaih ndongc naaiv camv nyei mienh yietc dauh ganh maaih yietc nyungc nyei sic. Yie gorngv taux mbuox ninh mbuo nyei sic hnangv. Ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo sic. Ninh mbuo ganh zuqc dorh mingh mbuox Ziouv. Ninh mbuo ganh zuqc bungx hnyouv Ziouv. Ninh mbuo ganh zuqc bangc kaux Ziouv. Ninh mbuo zuqc dorh mingh tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien. Ninh mbuo ganh zuqc yangh mv diuh jauv, hepc nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv. Zaangc Diex, mv zeiz hungh heic nyei jauv. Yangh mv diuh jauv naaiv aqc nyei jauv, mv zeiz yuonh nyei jauv, mv baac mingh taux dorngx gengh duqv orn-lorqc nyei dorngx, bun ninh mbuo hiuv duqv naaic. Mingh tin-dorngh nyei jauv se mv zeiz hungh heic, mv baac taux nyei dorngx gengh orn-lorqc haic. Yietc liuz nyei dorngx, Zaangc Diex, yie mbuo gengh mangc duqv taux norm dorngx. Haaix zanc maaih dien sic nyei maengc yie zungv mangc duqv taux naaic. Cuotv liuz hnangv Baulo gorngv nor, maaih nyungc baav yie corc haih zoux yiem naaiv baamh gen nor, tov Ziouv liouh njiec hnangv. Mv zeiz yiem dongh yietc liuz mv mun nyei dorngx. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ziex muonz ninh mbuo ziangh muonz mun ninh mbuo bueix mv njormh. Yie sienx gorngv ninh mbuo yaac mangc mv duqv taux tin-dorngh dongh yietc liuz mv mun nyei dorngx. Ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx naanc nyei jauv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, ninh mbuo mangc mv duqv taux dongh Ziouv, dongh orn hnyouv nyei Ziouv yietc liuz caux ninh mbuo yiem. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc yienc jienv nyei, mv baac yie mbuo haih kaux wuonv dongh maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, maiv maaih haaix nyungc beiv taux Ziouv. Zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv naaic mv zeiz hnangv taux mienh zaangc nyei zienh. Zaangc nyei zienh naaic ninh mbuo zunc ninh mbuo zienh. Yie mbuo zaangc dauh Ziouv naaiv yie mbuo zieqv duqv ninh zeix yie mbuo daaih, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo laengz zingh ninh. Yie mbuo dorh dongh yie mbuo maaih nyei nzuih, maaih nyei qiex gorngv mbuox ninh. Zungv gaux gorx mv baac dongh yie mbuo maaih zengc nyei qiex, maaih zengc nyei qangx mbuox ninh hnangv nor. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.